mwngbai peilawo Kaitor takhuk bukhuk trini video haino haisang Kristoni hamjakma teiwi kok salaiwano chini subrai Kristo Jisuni hamjakma mungsabai fano suljanai kroi wansogui naike koroksa fano bini hamjakma mehsus khaiwi buchi manai kroi chini Kaitor sungno hamjagui maya samani sungno sumsolni yakni phiyawnani abono bini saslani yago yapharo aboni bagwino bokaisa saslaka hamangoi buphani kok khana yango anghai sumsoknang borokni bagoi jokna haya karoi o sungsar manakma hawo sakna buksa khlaiwi selanghai yangai phaikha aboni bagwino Philippi 2:6 bo hai hunai sawo bo Kaitor bai baksa angai fano bo jura boli khe Kaitor bai baksa ungna hunai khagaya aboni slai bo sakno buksa khlaiwi seleng haise eng phaisibo bo borok angai phaikha hake borok haike na nokjak phaikha hingke sangaro clear ke saiman bo borok hayangai phaikha bo borok munishu sang haisho cholengya haifan bo borok hayangai phaikha nisha hake borok haikeno nokjak phaikha bo Kaitorni sajla se haifan bo borok haikeno nokjak phaikha haike nokjak phaikha bo seleng hai engo se haisibo nisha orasang elembabo mo haikeno hingke oro tamni bagwi Kristo no bo Kaitor bai baksa hana hin tamni hin male Kaitor asru manai no stangka abo Kristoni yaktai no stangka abo kubwi Kristo bai se Kaitor sukna habai o sungsani beba manai no tamo phadi sang srai khe nailene polosai 1:15 poranai Kristo ungkha nukjaya Kaitorni mwthang bose puila asagranai sasla asa hamjaknai roni slai bose kotor tamni hinba bo baise Kaitor sukna habai osungsani tamo bo baise mane Kristo baise Kaitor sukna habai osungsani Kristo Tegunalene Motairok Hodarok Bubagrarok Te Bokhrok bai Nukjaya Fana Untung Nukjangai Fana Untung Beba Manai Nostam Kaitor bini yaktui bini bagwi Beba Sungsar Stangka Hingke takhuk bukhuk Narok no wansugui naisidi Asu sungno hamjakmani bagwi chini sumsok sunani bagwi uthina mesenani bagwi langmono mwthangnani bagwi sakno borok kusui snamka hake kok khanawi thina lama hingnago sekha roso suda thinago sekha hunai Philippi 2:8 sang nubo takhuk bukhuk chini bagwi bo tamo khlai tongkha anghai sumsok gunang no phano hamjakmani bagwi se bo sungsar sumsogo ma phaisibo hake phaidi Hebrew 2:14 no sang elembaknai lene poranai bo bai busa hamjaknai ro borok bahan buthini borok ba jisu bo borok hai bahan buthini borok angkha bo thimani bising tui butharai mannai a soitan no sokomorna bagwi se phia thina no kirijagui seleng khatewi ma tongnai rok no phiokna bagwi se bo bahan buthini borok ngo au takhuk bukhuk ro जों sumsokni bagwi no ma thaibo abono जों hai sumsok gonang borok koroksa phano mesenai manliya abo kubwi
tamo khechini chibai jisu Kaitor bai baksa tongnai bini sajla जोंनो hamjakmani bagwi जोंहाय borok wngwi o sungsaro phaikha haikhe bini thैbai जों mwthang jakha amin bo bujakha tokjakha tractor jakha lachi jakha khukti musujakha haifano bo जोंनो hamjakma baino जों mwthang jakha nakar jakha lenglar jakha abosini samungbaiya bini thैबायसो जों molbrum brum thangwi tongnai romli tabokbo khoroksa borokni bwskango hamjakma bai naislema o kainino option rukhe o borok 100% hamjakmano choose khainai abo confirm aboni bagwi takhuk bukhuk hamjakma khairokma nakarma abo sini chibai jisu kristoni thani se mano aboni bagwi ani khajani takhuk bukhuk ani khabaino poijawo jisu simise sokma habai o sungsani malik bo simise sokma hamjagoi lama snamoi rosibo hake tinini video asung sithung hambai Kaitor video no subscribe khlaidi share khlaidi te khalogi na tonai rongo Kaitor khaksang ruthung hamari ruthung